เดี๋ยวขอแชร์ไปยังเพจต่างๆกันนะคะสวัสดีค่ะมาแล้วมากันแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันเล่นๆสัก5 นาทีนะคะเดี๋ยวขอแพทแชร์ไปยังเพจต่างๆก่อนที่เรามีนะคะอุ๊ปส์3 คนใครอยู่บ้างเอ่ยอะไรเราครับ วันนี้สามีทำการบ้านมานะคะทำการบ้านหนักมากทุกครั้งก่อนมาคุยเรื่องพวกนี้แต่ว่าแพทจะไม่ได้ทำอะไรเลยแพทจะไม่อ่านเลย Pat scolded me before we came online. She did not allow me to say something, so apparently I'm not professional. ไม่ใช่ก็จอร์ดชอบพูดว่าแบบอุ๊ยเราออนไลน์หรือยังอุ๊ยเราออนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแพทก็เลยบอกว่านี่มันครั้งที่3 ที่ 4แล้วให้เลิกทำได้แล้วมีใครมาบ้างแล้วเอ่ยเฮ้ยเสียงดังเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการศึกษานะคะรวมๆแต่ว่าภาษาอังกฤษก็อยู่ในนั้นด้วยค่ะถ้าใครอยากจะถามอะไรเจาะจงก็สามารถถามได้เลยนะคะถ้าดูแล้วจะยืดเยื้อยาวนานเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาต่อกันวันศุกร์อันนี้ก็คือแพลนกันแล้วมีใครที่ลูกยังไม่นอนแล้วยังดูบ้าง Okay. When do you want to start? Maybe in another 5 minutes ก็ได้ Yeah, just chit chat. How about everybody start asking Pat some questions? You know, like. เดี๋ยวแพทเล่าอะไรเล่ยเปิดแฉะไปกันก็ได้นะว่าเมื่อเช้าเนี้ยลูกตื่นตั้งตี 4:30แล้วก็เพิ่งนอนไปเมื่อ2 ทุ่มนี่เองลูกสาวคนสวยของดิฉัน Okay, why don't you switch to yours? จริงเหรอเอ้ย it's come back ละทุกคนดูได้ไหมอะกระตุกไหม Let me check on this then กระตุกไหมคะดูได้ไหมอะกระตุกไหมเหมือนอินเทอร์เน็ตอะชอบมีปัญหา Let me put my phone somewhere where maybe you can get to the outside better. หรอ and is it gonna be too far from No, the tablet that won't matter. ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามันเริ่มกระตุกหรือว่ามันเริ่มเป็นอะไรช่วยบอกด้วยนะคะพอดีว่าแพทไม่ค่อยได้ดูเลย They said it's fine. I do apologize for our internet connection. We are going to get internet in our house pretty soon. จริงๆอยู่บ้านเนี้ยมาตั้งแต่ก่อนนิสาเกิดอะค่ะที่บ้านไม่เคยมีอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ We've been without a landline for years now, you know. ใช่แต่ว่าเราจะติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยวีคนี้แล้วค่ะ But yeah, it's about time, I think. มันคงต้องติดแล้วแหละเพราะเราจะอยู่บ้านเยอะขึ้นแล้วก็ตอนนี้เน็ตในมือถือของเรานะคะมันหมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีกมีใครที่ใกล้จะกลับไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วบ้างไหมคะหรือว่ายังทำงานกันที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ของแพทเนี่ยคือเดินไปคือร้านตัวเองเนี่ยอยู่ใกล้บ้านมากก็มักจะเดินไปที่ร้านนะคะเพราะว่าอยู่บ้านมันรู้สึกเบื่อก็จะเดินไปที่ร้านแล้วก็เดินกลับบ้านเดินไปเดินมาทุกวันถ้าแบบว่าเบื่อมากก็จะไปแฮงเอาท์กันที่ท็อปนะคะแถวบ้านไม่กระตุกไม่กระตุกเดี๋ยวรอกันอีกแป๊บหนึ่งสักกี่นาทีดินี่กี่นาทีอีก1 นาทีก็จะครบ5 นาทีแหละเอา should be soon okay are you ready Yes, I'm ready. โอเคพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่า
วันนี้คุณจะมาพูดเรื่องอะไรคะ คุณครู Okay, so มาแล้วค่ะ สไลด์เรามาแล้วค่ะ all right. So last week, or yeah, it was last week, right? No last Friday What day is it? Does anybody know what day is it? Are we still in? Like I don't know ลืมวัน what ลื year ม we're เดือน in. อะคือเราไม่ได้ไปทำงานแบบปกติ เราก็เลยจะลืมวันลืมคืนในวันแล้วนะคะ Okay, yeah. So last Friday, somebody posed a question, and I got a little bit triggered. I'm sorry. Okay, but they asked a simple question about grammar and vocabulary, and it's a question I get a lot, and it does trigger me. When I'm on the job, I okay, let me answer that for you. But inside, I'm dying. Okay, it's a question that we all share the same goal. Okay, let's start out with that. We all share the same goal. We all want the same thing. Okay, the question really is, how do we get there? ใช่ก็คือจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเหมือนกันให้กับเด็กๆนะคะแต่ว่าคำถามก็คือเราจะไปถึงจุดนั้นน่ะไอ้เป้านั้นน่ะได้ยังไง So our topic for today is everything wrong with Thai education. There we go. Okay, okay. We got really fancy with our graphics now. Okay, very professional, right? Okay, so let's talk about that now. So one thing I mentioned last time was my evidence that there's something wrong. I think we all know that there's something wrong, right? I mean, there's no disagreement on that, right? Everybody understands there's something wrong, correct? จอร์จถามว่าทุกคนรู้สึกหรือเปล่าว่ามันมีอะไรที่มันแบบไม่ก็คือแบบการศึกษาของบ้านเรามันไม่ได้ดีอะไรมากประมาณเนี้ยก็คือหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกอ่ะ Okay, so let's talk about this. Okay, let's look at English proficiency in Asia. Okay, and as you can see over here, Singapore is number 1, Philippines, and then Malaysia, right? And Thailand is way down here, number 17. Okay, now it's 17 in Asia. Overall, Thailand is 74th. Okay. โอเคแต่ว่าถ้าทั้งโลกนะคะเราอยู่อันดับที่74นะคะแต่ในเอเชียเนี่ยเราอยู่อันดับที่17นะคะ Okay, now that puts us on par with places like Syria or Azerbaijan or Venezuela. Now, so think about it. Kids in Syria are going to school in the middle of a civil war, and their scores are not a whole lot different than ours. ใช่คือสกอร์ของเราเนี่ยมันเท่ากับพวกเด็กที่แบบมีสงครามกลางเมืองในประเทศเขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นall sorts of nonsense going over in Venezuela right now, and they're doing better. So what's going on? Okay. ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงไปอยู่จุดนั้น Now, not only that, but in recent years, Thailand's ranking has gone down. In 2017, Thailand was actually 53rd in the world with a score of 49. And now we've dropped to 74th in the world with a score of 47. So what's going on? What's happening? Why are we investing so much in our kids' education and not getting a return on that? Now, in fact, did you know that as a percentage of GDP, Thailand spends the most in the entire world on education? เรารู้หรือเปล่าว่าประเทศของเราใช้งบไปกับการศึกษาเยอะที่สุดเลยนะเยอะมากกว่าประเทศอื่นๆในโลกนี้เลยค่ะ And that's just government spending. Okay, that's just talking about the government. They spend 6% of GDP, and then you can add all the other private spending, the learning centers, the tutoring, the international education, all that stuff. You're talking at least another 6%. So you're probably upward 10-12% of GDP spent on education, and out of that you get 74th in the world. เพราะฉะนั้นนอกจากรัฐบาลแล้วอ่ะตัวเราส่วนตัวผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องจ่ายด้วยถูกไหมเราเสริมนั่นเสริมนี่อยู่เพราะฉะนั้นในเมื่อเสริมแล้วอะไรแล้วทำไมเรายังอยู่ในจุดนี้อยู่นะคะ Now let's compare that to another country that's in the top 10, Vietnam here. Okay, now I did not know this, but Vietnam is actually bigger. There's 95 million people in Vietnam, so it's slightly bigger than Thailand, about 140% bigger. Okay. And they spend on their education, they spend about $10.6 billion US. Okay, it's a lot of money.
Thailand, with almost 30 million less people, spends 30 billion US dollars on education. And again, that's just the government spending. That's not private spending. You add private spending in there, it's probably upwards of 60 billion. ใช่คือถ้าเทียบกับเวียดนามเนี่ยที่เขาอยู่ในแรงที่สูงกว่านะคะรัฐบาลเขาเนี่ยมีคนเยอะประเทศเขาคนเยอะกว่าเราตั้ง30ล้านประมาณนี้แต่ว่าเขาใช้งบน้อยกว่าแล้วก็แรงเขาได้สูงกว่าในขณะที่ประเทศเราเนี่ยใช้งบมากกว่าถึงเท่าไหร่20 บิลเลียนเลยนะ So แต่ว่าเรายังอยู่ลังท้ายนะคะ let's do a little math here. If we said, okay, we're going to spend money for each point on here. How much money are we going to spend? How much return are we getting on our investment? Vietnam spends about 200 million, a little bit more than 200 million per point to get to 51, okay, and a half. Thailand spends upwards of anywhere from 600 million to 1.2 billion dollars per point. So we're spending 3 to 6 times more than Vietnam. เหมือนเราอะจ่ายเงินเยอะกว่ารัฐบาลเวียดนามเยอะเลยสำหรับการศึกษาแต่ว่าคุณภาพนะคะมันยังไม่มันเทียบกันไม่ได้ So I want to point that out right away so that everybody understands that we're not getting our money's worth. ก็คือเราอยากจะชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เรากำลังลงทุนอยู่ตอนนี้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้คุณค่าเท่าคุ้มกับการลงทุน Quite honestly, it's one of the reasons that Pat and I homeschool. It's not because I have a center or anything like that. It's because I just don't feel like wasting my money. แล้วนั่นคือเหตุผลที่เรานะคะไม่ได้ส่งนิสาไปโรงเรียนก็คือเราโฮมสคูลไม่ใช่เพราะว่าเราแบบมีสอนอยู่แล้วหรืออะไรอยู่แล้วหรอกแต่เรารู้สึกว่าในจำนวนเงินปริมาณเนี้ยเราคิดว่าเราน่าจะสามารถให้ลูกได้มากกว่าส่งไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ Now, let me qualify that by saying that there are some excellent schools out there. I've worked at some great schools. I've worked at some terrible schools, but I've also worked at some really good ones where the teachers and the administration care deeply about the professionalism of what they're doing. So I'm not disparaging the schools here. Please don't anybody ใช่แต่ว่าเรา misunderstand ไม่ได้ me. แอนตี้โรงเรียนนะคะเพราะว่าที่จอร์จเขาเคยทำงานมาเนี่ยเขาก็เจอหลายๆโรงเรียนที่ดีและมีคุณภาพและแคร์เด็กๆจริงๆนะคะ This is a systemic problem. It's the whole แต่ system ว่า is มันไม่ได้ failing our เกี่ยวกับ kids. โรงเรียนแต่ละโรงเรียนสักเท่าไหร่มันเกี่ยวกับระบบทั้งระบบโดยรวมนะคะ Okay, and quite frankly, guys, Pat might scold me for this, but I got to bring it up. The biggest chunk of responsibility goes to parents. 70%-ish, there's been some studies on it, 70% of your child's development is in your hands. ใช่แล้วถ้าให้พูดตรงๆก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่เนี่ยแหละก็คือเป็นความรับผิดชอบของพ่อแม่นี่แหละเพราะว่าถ้าเราดูจากพวกรีเสิร์ชหรืออะไรพวกนี้นะคะเขาจะบอกเลยว่าเด็กคนนึงเนี่ยจะไปถึงจุดไหนได้ในการศึกษาเนี่ยก็คือเป็นที่พ่อแม่เป็นหลักถึง 70% เลย But I'm not here to be assigning blame or anything like that. What I want to do is focus on solutions and how we can commit to change. ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบจะมาว่าเฮ้ยพวกคุณแหละทำให้ลูกคุณได้เท่านี้หรืออะไรอย่างนั้นนะคะเรากำลังจะมาบอกว่าแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างล่ะที่เราจะทำให้ลูกเนี่ยสามารถไปถึงจุดที่เขาไปถึงได้นะคะ But I've been doing this now for I came here in 2003, so 17 years. 17 years now I've been in Thailand teaching Thai kids and everything. And so I can tell you that everyone shares responsibility for the situation that we're in, and everyone needs to make change. It's a systemic problem. เพราะฉะนั้นก็คือจอร์จเนี่ยเขาสอนแล้วก็อยู่ที่นี่มาประมาณ17 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเขาบอกได้เลยว่าทุกๆคนเนี่ยแหละจะต้องช่วยกันทั้งระบบทั้งพ่อแม่ทั้งโรงเรียนทั้งครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So let's talk about what's wrong, okay? All right. So the first thing that's wrong is a lack of encouragement. Okay? ขาดการแบบอะไรสนับสนุนเหรอ Encouragement, like you can do it, you can do it. เหมือนสนับสนุนให้เขาไปข้างหน้า Okay, now what does this really mean though? Okay, when I'm talking about a lack of encouragement, I mean that your kids don't feel safe to fail. ใช่ซึ่งมันหมายความว่าเด็กไม่รู้สึกปลอดภัยที่จะทำผิดพลาดหรือว่าได้คะแนนน้อยหรือว่าตอบผิดอะไรอย่างนั้นนะคะ If your kid raises their hand in class and they answer a question and they get it wrong, do their friends mock them for it? Does the teacher scold them for being stupid?
นั่นหมายความว่าถ้าลูกเรายกมือในห้องเรียนแล้วเขาตอบผิดอย่างเงี้ยหรือว่าเขาถามคำถามที่เขาไม่เข้าใจเขาโดนว่าไหมโดนครูดุไหมโดนเพื่อนหัวเราะเยาะหรือเปล่า if they get answers wrong on a quiz, you know, and you get the big X's and everything on them saying wrong, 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 and everything, and then they come home to you and they didn't meet your expectations. Do you scold them? ใช่หรือว่าเขากลับบ้านมาด้วยข้อสอบที่มันได้คะแนนน้อยลงหรือว่ามันมีผิดมีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งแรกที่เราพูดกับเขาคือแบบทำไมมันได้น้อยทำไมผิดเยอะอย่างนี้อย่างเงี้ยหรือเปล่าคือพอเขาไม่ถึงจุดที่เราคาดหวังเราดุเขาเราว่าเขาหรือเปล่า So, you know, if they don't feel safe to fail, then they don't succeed. เพราะฉะนั้นถ้าเด็กเนี่ยไม่กล้าที่จะผิดพลาดล้มเหลวเนี่ยเขาก็ไม่มีทางสำเร็จนะคะ Parents come into my center all the time and they ask me, I want my kid to be more confident. I want my kid to be more confident, right? And then, you know, at the same time, I see them talking to their kid and they're constantly just dumping on their kid and how dumb they are and how, you know, like, you can't do this, they can't do this right in front of their kid, you know? And you've got to understand that when you do that, your kid internalizes that. And also, like, if you are setting up this high stakes where, you know, if you, I've had parents say, if you don't pass this test, I'm not going to love you anymore. ใช่คือ I mean, really? คือบ่อยๆพ่อแม่บอกว่าลูกไม่มั่นใจเลยขี้อายมากเลยอย่างงู้นอย่างนี้มากเลยแล้วก็แบบหันไปแล้วก็แบบว่าลูกก็แบบดูสิเนี่ยทำไมไม่พูดอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยคือสิ่งที่เราพูดให้เขาได้ยินให้เขาฟังอ่ะเขาเอาเก็บเข้าไปข้างในแล้วก็ออกมาเป็นตัวตนเขาเลยบางทีก็แบบว่ามีพ่อแม่ที่แบบว่าถ้าไม่อย่างนี้นะแม่ไม่รักแล้วถ้าไม่อย่างนั้นนะไม่ต้องมาอยู่บ้านนี้แล้วอะไรแบบเนี้ย But confidence means you don't fear failure. ใช่แต่ความมั่นใจมันมาจากอะไรมันมาจากการที่เราไม่กลัวความล้มเหลว So, are you encouraging, you know, your child to take risks, to try? If you're not encouraging that, then you are encouraging them to be less confident. ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องถามตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังสนับสนุนให้ลูกกล้าลองกล้าผิดกล้าถูกหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้สนับสนุนอยู่นั่นแสดงว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เขาไม่มั่นใจนั่นแหละ Go look back at our first seminar, okay, and how janky and awful it was, and now, you know, we're super professional, right? Okay. นี่ไงเขาบอกว่าวันนี้อ่านได้ไม่มีเรื่องแล้วนี่ก็ปริ้นกลับด้านนะคะนี่คือปริ้นแบบ We printed it backwards. ปริ้น backward Yeah, this is printed correctly. อันนี้คือปริ้นแบบถูกคือเอาไว้ดูเอง How come that looks right? ไม่ไร Is that not right? wrong Oh, that's wrong. Okay. Yeah. See, so make mistakes. You know. เพราะฉะนั้นเราก็ทำผิดพลาดแล้วเราเพิ่งทำครั้ง2 ครั้งแรกไง The next thing that's wrong is a lack of purpose. Okay. อีกอันที่2ก็คือไม่มีจุดหมาย I have so many kids come in and they don't know why they're learning something. They're learning, they're memorizing, but what for? They don't ever use it. There's no purpose to it. You memorize these 10 vocabulary words this week, and then you never use them ever again. ใช่เรามีเด็กเยอะมากที่เราเจอเขาเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาเรียนอันนี้ไปทำไมเขามาที่นี่ทำไมเขาไม่รู้เลยว่าจุดหมายมันคืออะไรเขาจำท่องศัพท์วันนี้10 คำสอบเสร็จแล้วมันก็หายไปจากชีวิตเขาไม่เคยรู้เลยว่าไอ้10 คำนี้มันเอาไปใช้อะไรต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Now, if I give you a string of numbers like 1, 7, 8, 9, 10, okay, 32, I give you that number, and I ask you to memorize it. You can memorize it, but tomorrow will you remember it? ใช่ถ้าเราให้ตัวเลขมั่วๆไปคุณอาจจะจำได้เนี่ย5 นาที 10 นาทีเนี้ยแต่พรุ่งนี้ตื่นมาจำได้ไหมก็คงไม่ But you can easily memorize a phone number because it has a purpose, it has a use. ใช่แต่ถ้าเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยเราจำได้หรือว่าทะเบียนบ้านอย่างเงี้ยเราจำเลขบ้านเราได้เพราะว่ามันมีเป้าหมายมันมีประโยชน์ของมันอย่างเงี้ยค่ะ So we need, one of the big things I do in my classrooms often is I explain, this is why we're learning this, okay? And I explain to the kids, this is what you're going to do with it. When I'm teaching them phonics, I get them reading right away so they can see right away, they get feedback. I can read now. เพราะฉะนั้นก่อนเราจะสอนเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เราจะบอกก่อนว่าเราเรียนอันนี้ไปเพื่ออะไรเราเอาไปทำอะไรแล้วเวลาเราเรียนเราจะให้ใช้เลยทันทีนะคะเพื่อที่จะเด็กจะได้รู้ว่าอ๋อฉันทำอันนี้ไปเพื่อเอาไปทำอันนี้นี่เองอย่างเงี้ย This one though is a huge one. อันนี้ Okay. ด้วยค่ะอันดับ3 This one.
Lack ไม่ of มีเวลา free ว่าง time. Oh, come on, guys. All right, this one's huge. And this one is on you. Okay, as a parent, this one is entirely on you. Okay, this is something you can definitely do something about right here. You know, you may not be able to change your school's methods and everything. You may not be able to change the entire time system. But you can give your kids some free time. ใช่ให้เขามีเวลาว่างบ้างเราอาจจะเปลี่ยนโรงเรียนไม่ได้เราอาจจะเปลี่ยนระบบการศึกษาไม่ได้แต่เราให้เวลาว่างกับลูกได้นะคะ I had a couple of boys come in and they would get in the van in the morning, like, I don't know, 4 o'clock in the morning, Yeah. they'd wake up and everything like that. They'd spend 2 or 3 hours in the morning in traffic in this van, going all the way to the other side of the city. And then they would study at this really nice school, and then they'd come back, but by the time they got back, it was 8 o'clock at night or something like that, and then they'd have to do their homework. You know, they were tired, exhausted all the time. And so here they were, you know, in middle school, and they knew nothing because they didn't have any time to process what they were learning. They were zoned out on the van the entire time. They never got to see their parents, you know, so it was like, what are they learning from that? ใช่บางทีเรามีเด็กที่แบบว่าตื่นไปโรงเรียนตั้งแต่ตี 4 ตี 5นะคะนั่งรถ 2-3 ชั่วโมงเรียนเสร็จกว่าจะกลับบ้านก็ถึงประมาณ 2-3 ทุ่มอย่างเงี้ยไม่มีเวลาเลยนะคะไม่สามารถทำอะไรใดๆได้อีกแล้วไม่มีเวลากับพ่อแม่ด้วยอะค่ะ All the time, you know, parents will come to me and they said, I want you to teach my kid conversation. Okay, and then so then I'll sit down with that kid and I'll say, hey, what's your favorite movie? Hey, what's your favorite book? Hey, what's your favorite, you know, activity to do outside, you know? And they don't have one because they don't get to watch movies. They don't get to read books. They just study all the time. They don't have any free time. You know, how about just not doing anything on a Sunday? Just nothing at all. You know, go play, do whatever. I mean, that's basically my childhood. That was your childhood too, right? Did anybody tell you what to do every single day? ใช่ใช่คืออย่างน้อยอาจจะมีสักวันหนึ่งก็ได้ที่เขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้หรือทำอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่ไปเรียนนู่นเรียนนี่ทั้งวันอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเรานึกถึงตอนสมัยเราเด็กๆแล้วก็ไปขี่จักรยานปีนต้นไม้เก็บนั่นเก็บนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ I got kids who, you know, they wake up at 5 o'clock in the morning. They got to rush to get into traffic to get to school. They got to drive through traffic. They got to drop off at this school. Got to drop off another kid at this school. Then they got to, you know, go. They study all day long through school, right? Now I got another stat here for you. Okay, Thai students spend between 2,000 to 3,600 hours in the classroom. That's the longest study hours in the world. เขาบอกว่าเด็กไทยนะคะใช้เวลา 2,000 ถึง 3,600 ชั่วโมงนะคะในห้องเรียนซึ่งเรียนเยอะที่สุดในโลกแล้วนะคะ Guys, 3,600 hours in the classroom. And you're 74th in the world. It's not working. That's why I showed you the stats in the first place, though. Okay? เราใช้เวลาเรียนเยอะที่สุดในโลกแต่ว่าเราอยู่อันดับที่แบบหลังท้ายขนาดเนี้ยแสดงว่าวิธีการเรียนของเรามันไม่ได้เวิร์กแล้ว America and Canada, around 600 or 700 hours in the classroom. So you're talking like 1/6 of the time, or 3 times less. You know, like it's unreal how much time Thai kids spend in the classroom because they have class all day Saturday, all day Sunday. You know, they're in class constantly. When do these kids play? ใช่คืออย่างเด็กอเมริกาหรือแคนาดานะคะจะใช้เวลาประมาณ 600 ถึง 700 ชั่วโมงนะคะในห้องเรียน เพราะฉะนั้นถ้าเราเบิ้ลไปกี่เท่าแล้วเนี่ย Pat's trying to try and soften what I'm saying, okay? I'm sorry, I'm an American, I'm going to talk straight to you, okay? I don't know any other way. I'm sorry if anything I say is impolite or rude, I apologize. I'm not Thai, okay? I'm just going to speak to you as straight as possible so that, you know, but you can see that I'm passionate and I care about this, okay? But please don't misunderstand. I'm not trying to be rude or anything like that. Pat's going to make it sound polite in Thai, okay? So, but I just want to make sure everybody understands that, you know, it's not working. Putting your kid in school 7 days a week for 9 or 10 hours a day does not work. We have the evidence for that, okay? 74th in the world, really low English proficiency scores, and thousands of hours every year for what? You know, the kids can't talk, they can't write, they can't read. It does not work. คือมันไม่ได้ผลสิ่งที่เราทำไปเยอะแยะมากมายไก่กองอันเนี้ยมันไม่ได้ผล
So, a lot of times people will come in and they'll have like stacks of workbooks and they'll say, "Can you make my kids study this workbook?" And I'm like, "No, I don't really want to. I don't really want to." Sometimes I turn people down. I'm just like, I can't do it. ใช่บางที Your kid's too stressed เราก็สอนไม่ได้นะเหมือนกับแบบว่าเงินก็อยากได้อยู่แต่ว่าบางอย่างที่มันขัดกับสิ่งที่เราเชื่อมากๆอ่ะเราก็ต้องปล่อยไป Tonight, Nissa and I and Pat, we played a board game. Okay, we sat around, we played a board game. Now there's math in the board game because it's battleships, so you got to do like A9, B7, like that. But we're not quizzing her. She's just playing. We're playing, but she's learning. And additionally, on top of that, not only is she learning some math skills from that board game, which we are definitely not quizzing her at all on. That's not the purpose of the game. The purpose of the game is to have fun. Don't quiz your kid. Okay, stop it. Okay, just let them have fun. อย่าไปควิซลูกสักทุกเรื่องนะคะไม่ใช่ว่าเล่นก็ยังนั่งควิซอยู่นั่นแหละ Not everything's a lesson. ใช่เราต้องแยกแยะเวลาด้วยว่าเวลานี้คือเราเน้นความสนุกเราก็เล่นให้มันสนุกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย Okay, but at the in the middle of the game, she's like trying to cheat because she's 4 and she's like, I want to look, and so you have to teach her about sportsmanship, and and then when it looked like Pat was going to lose the game, Nissa wanted to switch sides, and I was like, no, you have to stick with that side. So, and at the end of the game, we have to shake hands and say good game. So, are you going to learn sportsmanship and good character from a math textbook? ใช่คืออย่างเมื่อก่อนที่นิสาจะไปนอนเมื่อกี้นะคะเขาชวนเราเล่น Battleship แล้วก็เล่นเกมกันสิ่งที่เขาได้จากการเล่นสนุกของเราก็คือเขาเรียนรู้ว่าเขาแบบโกงไม่ได้นะจะไปแอบดูของพ่อแล้วจะมาบอกแม่อย่างเงี้ยไม่ได้หรือว่าแบบเล่นจบแล้วใครแพ้ใครชนะเราก็จับปือกันแล้วก็โอเคกู๊ดเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรามานั่งคิดว่าพวกเนี้ยมันทำไม่ได้นะจากการนั่งดูแบบ worksheet match อย่างเงี้ยYes, exactly right. That is true. Actually, a lot of the kids from more well-off families. We'll read one of the comments here. Kids from more well-off families actually have less time, and they actually have less opportunity than some of the kids who are poor. Because those poor kids, they're just out running around having a good time. จริงบางทีเรามองเด็กที่ตลาดอะที่บองอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นอะไรสร้างสรรค์ดีนะมันมีเวลาเยอะไง So yeah, sometimes I have kids who come in for my homestay trip, and they're from a relatively poor background, and their English is perfect. And then I have kids who come from very, very well-off families, and they can't speak at all, and they have no desire to learn. ใช่บางทีเด็กที่มีทุกอย่างก็จะรู้สึกว่าก็ไม่รู้จะตั้งใจไปทำอะไรไม่รู้ว่าจะอยากไปทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยทำ Actually, let's get into the next one here. Lack of ownership. Okay, so when we talk about lack of ownership, I mean, the kids they need to own their own education. It's my education. Okay. ใช่ lack of ownership คือเด็กไม่ได้รู้สึกว่าฉันอยากจะทำสิ่งเนี้ยฉันแบบว่าฉันเป็นคนต้องการมันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Now, I want Nissa to be an astronaut. Okay, Nissa wants to be either a mermaid or a princess. She can't decide right now. Okay, so it's hard for me. It's really hard because I really, really want Nissa to be an astronaut. But right now, she would rather, be a mermaid or princess แต่ง or หน้า whatever. แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย I have to roll with it because แต่เราก็ it's what she โอเค wants. ก็เขาชอบอ่ะ So we learn our lessons and we do our things as a princess. And that's you have to go with they have to contribute to their own education. You can't expect somebody to have conversation skills and have confidence and everything like that if they are a pumpkin and you're just walking around watering them and they contribute nothing to their education. If they don't own it, they won't use it. เราไม่ได้เด็กที่แบบว่ามั่นใจแล้วก็แบบว่าอยากจะทำนู่นทำนี่ถ้าเราแบบบังคับให้เขาแค่นั่งอยู่แล้วเรารดน้ำให้อย่างเดียวหรอก Yes, playing is learning. That's correct. Yes, kids learn from play. ใช่ถ้าเราปล่อยให้เขาเล่นนะเขาเรียนรู้อะไรได้เย It อะ is not แล้วจริง wasted ๆถ้าเรา time. มองเราจะเห็นโอกาสว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันพูดเรื่องนี้ได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ Take at least one day of the week and just do nothing at all. Okay, go run around the neighborhood, go make some friends. Don't give them a screen, of course. We already, don't make me start แต่ ranting about ไม่ดู screens. จอ Okay? นะคะ All right, no แต่ว่า screens. ไม่ใช่ดูจอนะ Lock the iPad away. I'm not saying. ไม่ใช่ว่าแบบนี่ไปเรียนดูจอไปเลยลูก Don't คนละจอเลยจ้า don't let your 5-year-old have a screen for 6 hours a day. I'm not talking about that.
turn the TVs off, turn take the screens away from them, take their phones away, and just let them play. The first couple times they might be bored. Actually, this reminds me of when we were on our homestay trips. Okay, one of the biggest problems we have on our homestay trips when we take kids to America is the kids do not know how to handle free time. They don't. They're like, I don't know what to do. Like this host family's not taking me around anywhere. I'm just sitting here. And so for the first couple of days they're bored out of their minds. They have no idea what to do. But then by the end of the month, they're like, this is amazing. I have free time and I can just be a kid. ใช่เหมือนเด็กที่แบบเราเคยพาไปซัมเมอร์เยอะแยะเลยเขาจะช็อกในช่วงแรกๆเพราะว่าเขาไม่เคยมีเวลาว่างเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วก็เขาไม่เคยที่จะต้องคิดเองว่าฉันจะทำอะไรจะเอนเตอร์เทนตัวเองยังไงแต่พอเรียนรู้แล้วเนี่ยเขาจะชอบมันมากเลย Lack of opportunity. Okay. Now what are we talking about here with opportunity? Okay. Well, one opportunity is like they need a chance to practice. Okay. สิ่งที่ขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือโอกาสที่จะได้ฝึกฝน I stopped calling my learning center a learning center. I started calling it an English studio because I imagined it as being a place where you could come in and jam, like a musician would jam. You just come in and you talk about whatever on your mind. You're playing games. You're talking. You're in the flow. It's like jazz. That's conversation where people are just going back and forth, riffing off each other. It's a flow. It's not. Hello, how are you today? I'm fine, thank you. And you? That is not conversation. Don't scripts and all that. I know. I see it for adults. Adults learn differently. ใช่ถ้าผู้ใหญ่นะมีสคริปต์อะไรพวกเนี้ยได้ It works for you. It does not work for your kids. ไม่เวิร์กนะคะ Okay, yeah, it's just you open up that adult learning thing and it's got scripts in there. That's because that's for your adult brain. It's not for your kid. The way kids learn is by doing. ใช่ถ้าสำหรับเด็กเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างได้เล่นได้ทำอะไรเขาถึงจะได้เรียน Okay, so sometimes I'll have a lesson with the kids and maybe the parents are listening in on it and everything, and they're like, all you did was talk to her. ใช่บางทีลูกค้าอยากให้เราสอน conversation อ่ะเราก็คุยเรื่องที่เด็กมันอยากคุยโปเกมอนหรืออะไรก็ตามที่เขาอยากคุยอะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็จะบอกว่าทำไมเหมือนคุยกันอย่างเดียวเลยอะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ก็อย่างนี้ไงคะถ้าเราไม่ practice เราจะพูดได้ยังไงมันเหมือนเล่นดนตรีอะค่ะถ้าเราไม่ฝึกฝนเรา I had a kid. I was talking to this kid for about 10 minutes into the lesson, and he's like, "Teacher, when are we going to start the lesson?" And I'm like, "This is the lesson. We're talking, But he was in his head. He was thinking, "We got to get out a book. We got to do some scripts. We got to practice some vocabulary, do some grammar." And it's like, no, just talk to me, man. Tell me what's on your mind, And the other thing is like a lot of kids are very passive because they don't feel like they have anything to contribute. Well, they need that free time we talked about so that they can read their books, watch their movies, do things so that then they have something to talk about. If I can say, hey, what'd you do yesterday? They say, oh, I went to play, down at the village swimming pool with some friends, and then I ran around the village on my bike and I skinned my knee, and that is life experience. They don't have that, and they're not gonna be able to talk about it. ที่จะได้ใช้ชีวิตเนี่ยมันจะส่งผลให้เวลาที่เราบอกเมื่อวานนี้ไปทำอะไรมาหรือว่าคิดกับเรื่องนี้ยังไงอย่างเงี้ยเด็กจะมีความเห็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเขาไม่มีประสบการณ์ชีวิตเลยเนี่ยเขาจะไม่มีความเห็นอะไรเลย Lack of accountability. Okay. Now you might think I'm talking about schools here or something like that with accountability. Accountability means people have to take responsibility for their mistakes, right? Yes, I'm talking about schools. I've had experience with some teachers in some schools. They just stay there year after year and they're just terrible, and the school never fires them because hey, warm body in the room. Breaks my heart to see kids go through that and have a terrible teacher and think they're bad at English because their teacher is bad. So yes, schools and teachers need to be held accountable for the performance of their students. If a teacher fails 70 out of 75 of his students, he's a bad teacher. It's not the kid's fault. คือบางอันสุดท้ายนี่ก็คือแบบเราต้องมีความรับผิดชอบนะคะอย่างสมมติว่าถ้าเราเป็นครูแล้วเราสอนให้เด็กแบบแทบจะทั้งชั้นเนี่ยสอบตกหมดเลยอ่ะอันนี้เราต้องกลับมาดูแล้วว่าเราสอนเด็กยังไงวะทำไมมันเด็กสอบตกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย Here's a but. แต่ However, okay, kids also need to be held accountable, and parents too, for their mistakes. Okay. ใช่แต่เด็กแล้วก็พ่อแม่ก็เหมือนกันก็ต้องรับผิดชอบ If this kid does not study and they do not pass the tests, they should be held back. อย่าง They เช่น didn't แบบ do it.
Don't push me ahead. ถ้าลูกเราสอบตกเยอะหรือว่าสอบแล้วมันก็คือไม่ผ่านอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ควรจะดันเขาไปข้างหน้าเราควรจะให้เขาโอเคก็เรียนตรงนี้ก่อนให้มันผ่านก่อนอย่างเงี้ย Now we all know there are people who jump around from school to school trying to find the place that'll let their kid go through. Okay? ใช่ You're not helping your kid. ใช่แต่ถ้าเราเป็นพ่อแม่ที่โรงเรียนนี้ไม่ให้ลูกผ่านใช่ไหมไม่ให้ขึ้นชั้นใช่ไหมไปอีกโรงเรียนหนึ่งไปหาให้ได้โรงเรียนไหนก็ได้ที่ให้ลูกฉันผ่านอย่างเงี้ยอันนั้นเราไม่ได้กำลังช่วยลูกอะ If you've got a high school kid who's trying to do pre-calculus and they have to count on their fingers and stuff like that, and they're trying to do long division and pre-calculus and trig and all that stuff, you set that kid up to fail. Okay? And you did it by passing them through instead of holding and counting, letting them fail. ถ้าเราปล่อยให้ลูกไปเรื่อยๆจนไปถึงแบบม.ปลายแล้วอย่างเงี้ยแต่ยังนับนิ้วอยู่เลยในขณะที่เราต้องเรียนแคลคูลัสหรืออะไรที่มันค่อนข้างยากแล้วอ่ะแต่ลูกเรายังคิดในใจยังไม่ได้เลยยังต้องเอานิ้วขึ้นมานับอันนั้นน่ะเราเป็นคนเซตให้ลูกเราไปอยู่จุดนั้นไปเฟลตรงนั้นเอง I've had kids come in and they're in like their sophomore or senior year of high school, so like Matiyam 4 or 5, right? And they can't read. They can't read at all. Not even in Pasat Thai. I'm not talking just in English. They can't read. They're in Matiyam 5 and they can't read. What happened there? You know, the child was not held accountable for their lack of effort. They were not held back. The parents were not held accountable. They just moved from the school. ใช่ Okay? Problem solved. Okay? Not really though. It eventually มัน comes เป็นไป back ได้ to ไงที่เราจะเจอเด็กแบบม.4 ม.5 แล้วยังอ่านหนังสือไม่ออกอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบเด็กที่เรียนภาษาอังกฤษทุกวันเป็นเวลา 7-8 ปีแต่ว่ายังอ่านคำง่ายๆยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ย I warned you guys it's going to be a rant. Okay? So what that means though is that early on, you got your 2-year-old, your 3-year-old, your 4-year-old, you can start holding them accountable for the mistakes they make. You can start talking to them. Now, I don't mean punishing. I'm not talking about punishing. But, you know, like when Nissa does something wrong and everything like that, she knows that I'm going to take her aside and have a talk to her about her behavior. And maybe, you know, timeout might be in order, or maybe it's just, you know, we talk a little bit and have a hug, and then it's okay. But that's holding her accountable. I don't let it slide. Like, okay, you can hit your brother or kick your brother, and I'm not going to say anything about it. We're going to talk. ใช่แล้วมันสามารถเริ่มได้ตั้งแต่เล็กๆโดยที่แบบพฤติกรรมของเขาหรืออะไรที่เขาทำอะค่ะมันเหมือนมันต้องมีผลตามมาแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องลงโทษอะไรอย่างนั้นนะคะอาจจะเป็นแค่เรียกออกมาคุยแล้วก็หรือถ้ามันรุนแรงมากจะมี time out อะไรกันกี่นาทีอะไรก็แล้วแต่ Sometimes it's just acknowledging that you did something wrong. ใช่หรือบางครั้งก็ It's not คุย about แบบ punishment all the เปิด time. ใจว่าเมื่อกี้สิ่งที่หนูทำมันไม่โอเคเลยนะหรืออะไร Yeah, some people make the mistake of thinking everything has to be punitive, like we have to punish mistakes. Again, and that goes back to fear of failure and fear of making mistakes. If you're always punishing mistakes, then your kids will learn to not let you see them make mistakes. They'll either stop trying or ไม่ they'll ได้ just ทำโทษต hide ลอด it. เวลานะคะเพื่อที่จะให้ลูกทำอะไรให้ดีขึ้นบางทีเราก็แค่คุยแบบจริงใจนี่แหละเพราะว่าถ้าเราทำโทษตลอดเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะไม่อยากให้เราเห็นอะไรที่เขาทำผิดแหละ Okay, so next one. Okay, actually, so before I get to this, so we were talking about proficiency. That's the score on that ranking thing. We're talking about English proficiency. So what is proficiency? Okay. คราวนี้การเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนี่คือเป้าหมายนะคะคือ proficiency You'll hear this word proficiency. So we're gonna do a little vocabulary. มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แค่แบบว่าเรารู้อะไรอ่ะเดี๋ยวดู Okay. นี่คือสิ่งที่คนเขาใช้วัดกันนะ So proficiency is your ability to use what you know. Okay? Using what you know. proficiency เนี่ยไม่ได้วัดว่าเรารู้อะไรแค่ไหนแต่วัดความสามารถที่จะใช้สิ่งที่เรารู้ถ้าเรารู้แค่เนี้ยเราใช้มันให้แบบว่าได้มากที่สุด Okay, so I don't know a word in Pasat Thai. Okay, so again, we're gonna have a little quiz here in the chat. Everybody ready? You ready? Okay, so let's go. All right, so I'm gonna say a couple of words, and I want to see if you guys in the chat can guess what I'm thinking about. Okay, I actually don't know this word in Pasat Thai, but I'm going to tell you. Okay, so kun non ti si luang. สี่เหลี่ยม so คุณนอนที่สี่เหลี่ยม ทุกคนมันคืออะไรคะ
นักเรียนตอบค่ะ What am I talking about, guys? อะไรคือไอสี่เหลี่ยมมันนั้นที่เขาว่า รอก่อน There we go. Yeah, we got a delay there. Okay. โอเค Got it? What's that? sleep in the bed Yes! See? bed Correct. See, I didn't need to know that bed word. Okay, เอา didn't ไป need เล to ย know คนละ it. 3 ดาวเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องรู้จักคำว่าเตียงก็ได้ So, I tell you the words that I do know, and then you tell me the word I don't know. That's how it works. ใช่ Okay? นั่นคือการใช้นั่นคือเรียกว่า proficiency ใช่ไหม But so many kids come into my classrooms and they lock up because they're stuck on that vocabulary word they don't know. So they write 2 or 3 words and then they want to write bed, but they forgot that vocabulary word and they're done. ใช่ แต่ว่าเยอะมากเยอะมากจริงๆเรียกได้ว่าแบบ 80-90% เลยนะคะเด็กที่เราเจอเขาจะล็อกทันทีเลยเขาจะไม่สามารถใช้สิ่งที่เขารู้เพื่อจะมาทำอะไรได้เลยอย่างเงี้ยเขาสมมติว่าเขาเขียนไป 2-3 คำแล้วเขาไปเจอคำสมมติมีคอร์สฉันเขียนไม่ได้เขาจะหยุดเท่านั้นแล้วเขาจบเลย Now think about how that impacts their scores on time tests like the TOEFL and the IELTS when they're taking those tests. And those tests are, you got to answer one question every 30 seconds. You got to be going, okay? Yeah, okay, read it, answer, go on to the next one in order to finish the test in time. And you got Thai kids taking that test and they lock up because they're like, oh my God, I don't know this one. Let me think vocabulary. And they spend 3 minutes on that one and they don't finish the test. แล้วลองคิดดูว่าเวลาที่เขาจะต้องไปสอบอะไรที่มันแบบว่า international นิดนึงอย่างเงี้ยที่มันจะต้องใช้แบบเวลาสั้นน่ะต้องตอบทันทีคิดทันทีเขาก็จะ fail อ่ะ The TOEFL measures proficiency. It doesn't measure your vocabulary, your ไป grammar. สอบที่แบบว่าเป็นมาตรฐานส่วนใหญ่นะคะเขาจะวัด proficiency เนี่ยแหละ Yeah, in fact, they specifically designed that test to measure proficiency. They take words that they know you're not going to know, but in context, you should be able to figure out what it is. ใช่คือเขาวัดทักษะการคิดของเราด้วยเขารู้อยู่แล้วว่าคำนี้มันไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอกแต่ว่าในคอนเทกต์เนี้ยถ้าเด็กคิดเป็นหรือสามารถใช้สิ่งที่ตัวเองรู้ได้เนี่ยเขาจะตอบพอได้อะไรเงี้ยค่ะ Okay, so let's talk about confidence now. Okay, so again, confidence is, no fear of failure. Okay, you don't fear that you're going to fail. So when you're confident, you're going to try. You're going to take risks. You're going to raise your hand. คน Teacher, ที่ I มั่น think ใจ I know the answer to that. คือคนที่ยกมือคนที่แบบว่าเอ้ยหนูคิดว่าหนูรู้นะว่าตอบว่าอะไรหรือว่าอุ๊ยคุณครูคะเมื่อกี้หนูไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรอะไรเงี้ย Okay, so a child who is proficient knows enough to have enough confidence to try. Okay, I know 60% of this answer, so I'm going to try and guess at the other ใช่คือ 40%. เขารู้สัก 60% เขายกแหละไอเด็กแบบเนี้ยแต่ว่าเด็กที่เราเจอส่วนใหญ่นะคือต้อง 100% เลยนะถึงจะยกอ่ะbut most of the kids we see they have to be 100 Yeah, literally, when I'm doing science lessons in my class, I have kids break down in tears and cry because I ask them to guess. ใช่ That's the scientific method. You set up an experiment, you make a hypothesis, a guess, and then you experiment, and then you see how it works, right? Then you observe the results. That's the scientific method. So when I'm trying to actually teach, they memorize that in a book, but then they never actually do it. So when they come to my center and I say, all right, now we're actually going to do the scientific method, and I say, all right, let's make our hypothesis, and I want you to guess. I can't, teacher. I don't know how it's going to turn out, so I don't want to try. I don't want to fail. เคยมีเด็กที่แบบเราให้เขาเดาว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้น Little tears. แล้วร้องห่มร้องไห้เลยนะคะคือไม่อยากเดาเลยกลัวว่าเดาแล้วมันจะผิดอย่างเงี้ยเราอยากได้แบบนั้นไหมให้ลูกเราอ่ะ Yeah, I mean, there's no grade, there's no ทั้งที่ stakes. ที่มานี่ไม่ได้มีเกรดแล้วไม่มีใครเคยดุด่าว่ากล่าวเวลาตอบผิดเลยนะ They don't want to be wrong. แต่เด็กไม่อยากผิดอ่ะ Okay, so how are you going to be a scientist if you never fail and you never do anything wrong? I mean, experimentation is like Edison, to make the light bulb. Edison had to experiment and try something like 10,000 different light bulb combinations to get the right kind of metal and the right kind of gas inside the light bulb to make it work. 10,000 tries before he gets the right one. You fail 10,000 times, and then the last time you work, and everybody remembers it because of the success, not because of those 10,000 failures. But if you don't make those 10,000 failures, you don't have that one success. ใช่อย่างแบบนักวิทยาศาสตร์ดังๆเขาก็ต้องผิดพลาดมาเป็นแบบหมื่นครั้งอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าเราไม่ผิดพลาดเป็นหมื่นครั้งเราก็ไม่สำเร็จในวันต่อมาอย่างเงี้ยค่ะ I would much rather have a kid come in and I ask them to write a story and they fill a page up with mistakes. I'd rather have that than hand back an empty page. ใช่เราอยากได้เด็กที่แบบกล้าผิดเขียนให้เต็มกระดาษเลยแต่มันผิดเยอะแยะอะไรก็ช่างมันดีกว่ากระดาษว่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่จะชอบได้กระดาษว่าง Which gets to our next one, creating. Okay? You have to create. You have to produce English. You have to write. You have to contribute, even if that's doing a blog post or something like that, okay? Pat over here is contributing to the knowledge of the world, right? Okay? Okay? So, but no, she's producing something and contributing to it. You know, she's saying, I have something inside me that I want to give to the world. ใช่ That's conversation, that's English, that's writing. If you don't have anything to contribute, then what are you going to say? What are you going to write? Nothing. Okay? So being a creator is key. Okay? It's the difference between, say, being a computer programmer and being a gamer, you know? Like, okay, they can play the game, but can they make it? You know? ใช่ Okay? So then understanding, okay? Now, when we talk about understanding, a lot of people mistakenly think it's just all about memorizing vocabulary. Memorize, okay? The problem with that is that if you're only memorizing vocabulary, you don't learn anything about culture. You don't learn anything about subtext. Okay? So you can understand every word in the sentence and miss the meaning of it because there's a subtext there. เราต้องทำความเข้าใจคราวนี้การที่เราท่องศัพท์และรู้ศัพท์ทุกคำในประโยคนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้าใจได้นะคะบางอย่างที่เราจะเข้าใจได้เนี่ยเราต้องรู้จักวัฒนธรรมของมันรู้จัก culture ของมันอย่างเงี้ยค่ะ Okay. I had a boy come in, 4th grade, and he had some reading comprehension books that his parents wanted him to read with me. And so we read one of the stories, and in this story, it was a story about a girl who could not read. Okay? And in that story, she said there was a test coming up, and so she told the teacher that she was sick that day. And then she didn't take the test. Okay? Now, one of the questions was, why did the girl say that she was sick? Okay? Now, the boy wrote down because she was sick. Okay? Because that's what she said. She said she was sick. Okay, so, or why did the girl miss the school that day? And he wrote because she was sick. Now, he completely missed the subtext that the girl's lying. Okay? That people, the characters in a story can lie. ใช่ And it wasn't until I pointed out to him, like, hey, did you ever get in trouble and maybe, you know, not tell somebody the truth? And they're like, yeah, okay, did that ever happen in your class? Sure. So he understood that context, but he hadn't, like, put it into, like, okay, the things that I know that I have in my head from my life experience, I can use those things to understand the context of what I'm reading. ใช่คือบางครั้งเนี่ยเด็กรู้คำศัพท์ทุกคำแปลได้เป็นประโยคตรงตัวเลยแต่ว่าไม่ได้เอาเหมือนแบบประสบการณ์และความคิดเนี่ยมาใช้ในการตีความอย่างเงี้ยก็จะเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรื่องที่จอยกตัวอย่างก็คือมันอ่านหนังสือมันอ่านบทความเรื่องหนึ่งที่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาแบบว่าพอใกล้สอบอย่างเงี้ยเขาโทรไปลาคุณครูว่าเอ้ยพรุ่งนี้หนูป่วยค่ะคราวนี้พอคำถามมาว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงไม่ได้แบบไปละไม่ได้ไปสอบอะไรเงี้ยน้องเขาก็จะตอบว่าเพราะว่าเขาป่วยคือตอบตรงตัวกับตัวหนังสือที่อ่านแต่จริงๆแล้วถ้าเราคิดแล้วเราใช้ประสบการณ์มาร่วมเนี่ยเราจะรู้ว่าก็เด็กมันแบบอาจจะไม่พร้อมหรืออาจจะเครียดเลยก็เลยไม่อยากไปโรงเรียนเลยโกหกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งเนี้ยจะไม่อยู่ในหัวเด็กเลย Okay, so one like piece of work, like art or like a book or a movie, can mean different things to different people. You bring yourself into that experience. So reading isn't a passive activity. When you're reading, you are participating in a conversation with the author and bringing your life experiences to that. So different people will go away from that experience with they'll take different things away from that. ใช่อย่างเวลาเราอ่านอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่รู้ศัพท์อย่างเดียวเราทุกคนมีประสบการณ์หรือมีสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยแตกต่างกันเวลาเราอ่านหนังสือเล่มเดียวกันเราอาจจะอินไม่เท่ากันอะไรเงี้ยอย่างหนังบางเรื่องเราดูเหมือนกันแต่จะมีคนนึงร้องไห้ส่วนอีกคนนึงไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ยก็มีถูกไหม Okay. Now I'm sure, like I'm going to give 2 examples here.
I watch some movie review channels on YouTube, okay? And these movie reviewers they talk about different movies. Now one was talking about The Matrix, and the reviewer was transgendered, right? And so they were talking because the makers of the film The Matrix, they were transgender too. So they were talking about the movie The Matrix as a transgender transformation, movie, and that just never ever occurred to me that I thought it was a cool action movie, people punching each other and doing slow-mo gun avoiding stuff. That's what I thought The Matrix was about. Somebody else had a completely different experience with that movie. Okay, and another guy, he was talking about the movie Baby Driver. Okay, and the guy who was doing the review, he had like muscular dystrophy or muscular sclerosis, like it's a deformative disease in the body, makes you not be able to walk, right? So he had a disease that was a disability, and the movie Baby Driver, the guy with the driving and he had the headphones in and played music all the time. This is a really cool thing. I never noticed this from watching the movie, but he noticed it because whenever Baby takes the headphones out of his ears, there's a ringing noise, and then when he puts it back in, there's no more ringing. So they actually gave the viewer of the movie the experience of having tinnitus, a ringing in your ear, okay, which is what happened in that movie. The baby, that's why he had the headphones in. So like only somebody with a disability would notice that, right? อย่างหนังบางเรื่องก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เฉพาะคนกลุ่มนี้เท่านั้นที่จะเห็นและเข้าใจมันได้อย่างแบบลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ย So I just want to point out, I know I'm going way off on a tangent, but I just want to point that out, that you bring yourself into that work, okay? And so even as a child, when you're reading something like Charlotte's Web or something like that, people get different things out of it. Nissa and I just watched A Land Before Time, and most people, when they watch that movie, the death of Littlefoot's, I'm not spoiling anything, that movie's like 20 years, 30 years old. The death of Littlefoot's mother in that movie is a big traumatic experience for most people. But for Nissa, the big thing that she was bothered by was when the daddy Triceratops would not let his daughter play with Littlefoot. And we said, we don't play with her. That bothered Nissa a lot. เราดูหนังกับลูกอย่างเงี้ยค่ะปกติคนส่วนใหญ่ที่ดูเรื่องนี้มาก่อนคือเป็นหนังคลาสสิก20 ปีแล้วอย่างเงี้ยเขาจะเศร้ากันตรงที่แม่ตายแต่ว่าลูกเราเนี่ยเฉยมากกับตอนแม่ตายนะคะแต่ว่าไปเศร้าไปสงสัยแล้วก็ข้องใจมากกับตอนที่แบบพ่อของเพื่อนไม่ให้มาเล่นด้วยกันอะไรประมาณนั้นน่ะ So if your child never watches the movie, if your child never reads a book, if your child never interacts with somebody, how are they going to understand English? ใช่เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าลูกเราไม่เคยได้อ่านอะไรเพื่อความบันเทิงเลยไม่เคยได้ดูหนังไม่เคยได้ทำอะไรแบบไม่เคยได้คุยกับใครเลยในเป็นภาษาอังกฤษและใช้ชีวิตจริงอย่างเงี้ยเขาจะเข้าใจบริบทของมันพวกนี้ได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะที่จะแบบท่องศัพท์แล้วมันจะได้ทุกอย่างเหล่านี้ It's like you're studying the sheet music, but you're deaf. ใช่ and never experienced the music. เหมือนเราเรียนดนตรีจากตัวโน้ตจากในกระดาษอย่างเงี้ยแต่ว่าหูเราหนวกอยู่ So why are you learning that? It's like you're learning English, and part of the language, when I learned Thai, I learned about the culture because there's subtext, there's meanings, there's idioms and everything like that, and you can't understand those things unless you understand the culture. So with absent that, if it's just out of a textbook and you don't have any interaction with the culture itself, you won't understand English. Period. เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนแต่ในหนังสือเราท่องศัพท์แต่เราไม่เคยได้ออกไปใช้มันเลยอะค่ะไม่มีวัน I guess that's why I get so triggered when people talk to me about how do I make my kid memorize more vocabulary, more grammar. Don't let them watch a movie. Okay, let them watch Dora the Explorer. Okay, let them hang on. คำดาวนะคำดาว I know. I'm sorry. Like I said, I'm gonna say it to you straight. Pat's gonna make it sound pretty and sweet. Okay, but I'm the American here, and I'm just gonna talk to you straight. That's what we do. We just we go straight to it. Okay, that's our thing. Okay, so being a goal-oriented communicator. Okay, we don't care about how we get it done. We don't care about accent. We don't care. Did you understand me? Good. ใช่คราวนี้
คราวนี้แบบบางทีเราจะไปกังวลว่าอุ้ยก็กลัวมันแบบพูดผิดแกมมากงั้นงุนงี้จริงๆแล้วเวลาที่เราสื่อสารกันเราไม่สนใจเรื่องพวกนั้นเลยนะเราสนใจแค่ว่าคุณเข้าใจไหมสิ่งที่ฉันกำลังพูดอยู่เนี่ย That's why I have a little picture of a pilot here, okay? You're flying an airplane. Every airport in the world uses English. So every pilot, kid wants to be a pilot, you might want to tell them right now they're going to have to learn English. Every pilot in the world has to speak English. And it doesn't matter what accent they speak it with. It doesn't matter, if they get the vocabulary in the wrong order, whatever. It doesn't matter. Grammar isn't important. The only thing that matters is can they do their job? Can they speak it well enough to do their job? Can they communicate with the tower? Can they understand the instructions from the tower? That's it. It's just goal oriented. I need to get a job done. I need to communicate to this person, and I need to do it just well enough to get the job done. Not perfect. The pursuit of perfection is your problem. Stop ใช่ ถ้า looking เรา for คิดว่า that. เราจะต้องพูดให้สมบูรณ์แบบเนี่ยอันนั้นผิดแหละเราแค่ต้องทำให้ดี enough พอให้ดีแบบพอใช้ได้นะคะ Okay, look. All right, here I'm gonna talk in my home accent. Okay, because I'm from America. And America is a huge country, and we have many different accents. So if I talk like somebody from Wisconsin, I might say, "Hey, you guys, go over there and get that ding there. Hey, yeah, me and Ole are going ice fishing. Do you want to come with there? Hey, Judge, you bet." Okay, now did you understand any of that? Anyone from Wisconsin will understand that exactly. They'll be like, "Oh, sure, yeah, Jod, me and Ole are going ice fishing too, Jod, yeah." Okay, this is how we talk. Okay, and if I'm from Texas, it'd be like, "Y'all ain't from around here, are ya?" It's like, okay, and so every place has its own accent. What's the right one? Does it really matter? Does a Philippine accent matter more than a Scottish accent? Or, like when they release English films in America, they release them with subtitles, okay? Like Lock, Stock, and Two Smoking Barrels and Snatch and everything like that, where those movies, those classic English films, I'm talking from the UK, okay, when they release those in America, they put subtitles on them because Americans can't understand anything those Londoners are saying, okay? So, accent just flat out doesn't matter. And I think that's actually been one of the big detriments in Thai education, actually, is, what's the question here? Maybe you can continue that. And Okay, yeah. We'll get to the questions here. So one of the big detriments in Thai education is people are so obsessed with having perfect accents. I want my kid to have an English accent. Oh, my last teacher had an American accent, so I want to continue having an American accent. Oh, that teacher has an Australian accent. I can't deal with that. Who cares? Who cares? It doesn't matter. In the end, it doesn't matter. Can you talk? The Thai accent is beautiful. It's a perfectly lovely accent. Pat speaks with a Thai accent. It's cute. It's adorable. Can you say the royal lawyers? Like when she like mispronounces things and stuff like that. It's adorable. Okay, and it doesn't really matter. Okay, like. In the end, does it matter if it's Australian or Californian or New York or a South African accent? Who cares? The Thai accent is beautiful. Love your accent. No one in the Philippines goes, "Oh my God, we all speak with a Philippine accent. We can't possibly go to other countries and teach our language because, oh my goodness, people will end up having a Philippine accent. I better not travel to another country and teach there." No one in the Philippines that says that. Nobody. Nobody in Singapore says, "You know what? My accent's terrible. I don't want to go to another country and teach in Singapore." Or I'm not going to have everybody come to Singapore to learn English. Right? There's all those English schools in Singapore, and everybody's like, "Yeah, I want to send my kid to Singapore to do those language centers there, right? And get that good Singaporean accent." Does anybody in Singapore have a lack of self-esteem or a lack of confidence in their own accent? No one. So love your Thai accent, okay? Love it. Cherish it. It's what makes you special. Teach your kid with a Thai accent. It's fine. They'll be okay, They'll grow up normal human beings. No one will ever laugh at them for having a Thai accent. It doesn't happen, okay? It's nice, It really, that's a big thing. I can't emphasize this enough. I really can't, okay? It's something that's super, super important to understand, okay? Accent doesn't matter.
Okay, it เอา really ให้มัน doesn't. คุยกันรู้เรื่องแค่เนี้ยจบ And the Thai accent is beautiful. I think one of the big problems that parents of Thai children have is you don't believe in yourselves. You don't believe that you speak English well enough to teach your kids. Why? Okay, if you can speak English a little bit, try. ใช่ You know? ถ้าเรารู้น้อยเราก็สอนเท่าที่เราได้งูปลาเปิดดิ่งมาพูดกันเลยก็ได้ค่ะ How are you going to teach your kid to be more confident than you? ใช่ถ้าเราไม่มั่นใจเลยอ่ะลูกเราจะมั่นใจได้มากกว่าเราได้ไงเหมือนจริงๆสมมติตัวแพทย์เองก็มีบางอย่างมีบางนิสัยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดีเราก็ต้องพยายามทำตรงข้ามกับอะไรเหล่านั้นเพื่อที่เราอยากจะให้ลูกเราเป็นมากกว่านี้ไง If you're afraid of failure, you're going to raise a kid who's afraid of failure too. ถ้าเรากลัวผิด try. พลาดมากนักเราก็จะกลายเป็นว่าลูกเราก็จะกลัวผิดพลาดเหมือนกัน เพราะว่าเขามองเรา Give yourself permission to fail. Okay? And even if you don't speak any English at all, you're really struggling with it, allow your kid to see you struggle. It's okay. And if you're, like when I was talking before about opportunity, having an opportunity, and people are like, oh, I need to have my kid, hey, all right, this is bad for my business right now. I'm sorry. Okay, Pat's going to probably shut me up in a minute, but it's bad for my business, but you don't need me. You don't need a Farang. You don't need me. You yourself, you can do it. Okay? It's not, people are always coming to me and saying, I need to put my kid in with you because I want my kid to have that opportunity to speak to a Farang. But the parent speaks perfect English. Why aren't they just talking to their kid in English? If you speak English well enough to talk to me, you speak English well enough to talk to your kid. ถูกโอเค Okay. All right. Am I going on too much? See, I told you I was going to rant. Okay. Y'all knew. already 1 hour You already knew. Yeah, we're fine. You guys knew that this was going to happen, so I'm making no apologies. Okay. This is my outlet. I've been stuck in this house with her for a couple of months, and it's been fun. So I'm raging here on the internet. Okay, so now we're going to talk about the difference between a growth mindset and a fixed อัน mindset. เนี้ยแพทอ่านเจอตั้งแต่ยังไม่มีลูกเลยนะคะเรื่องเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอินกับมันมากเลย Okay. This is what I see a lot of my parents come in with. They come in with a fixed mindset. They believe that intelligence is set. It's predetermined at birth. My kid is going to be this smart and no more. Okay? Can you translate that? เขาบอกว่าที่เจอบ่อยๆเลยก็คือผู้ปกครองมาพร้อมกับ fix mindset คือเราคิดแล้วว่าลูกเราได้ประมาณเนี้ยแค่เนี้ยแหละแล้วก็ไม่ไปมากกว่านี้ละ As opposed to a growth mindset, which means that intelligence can be developed. แต่ Okay? ถ้า growth mindset เนี่ยคือคนที่คิดว่าความฉลาดมันสร้างได้ Which one do you think I prefer? Right, growth mindset. Yes. You can increase your child's intelligence. Okay? The more you interact with them, the more you read, everything like that, the smarter แพ they ทเคย get. โพสต์เรื่องเนี้ยไปบ่อยมากนะเพราะมันต้องทำตั้งแต่เล็กๆเลย So, I see a lot of my parents come in and they have a fixed mindset. Okay? They say, okay, my kid, they're not good at English, they're not good at this, they're not good at that. And then my kid's not. I have parents actually come in and say, my kid's not smart. In front of their kid. Stop doing that. Please. For the love of God, stop telling your kid they're not smart. ใช่ห้ามพูดอะไรลบๆต่อหน้าลูกอยากคุยกันตอนที่ลูกไม่ได้ยินนะคะโง่มากไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ย Just like intelligence can be developed, it can also be removed. ใช่ Okay? You can make it go down as well. So stop telling your kid they're not smart. Okay? Because they're smart. Okay? They're as ใช่ smart เรา as ต้องหยุดพูด every kid has potential to achieve. พูดว่าถ้าหนูพยายามหนูจะทำได้ ถ้าเราพยายามทุกวันเราจะทำได้ So วันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่แม่ if รู้ว่าเดี๋ยว you เรา have พ a ยายามทุกวัน fixed เราทำได้ mindset, it means that, like, okay, that kid who's number one in the class, they're number one in the class because they're the smart one, right? And so, it's you create a desire to look smart, okay? So the kid who wants to look smart is going to avoid challenges, okay? They're not going to take any risks. When they do fail, they're going to give up easily because they don't want to look bad, right? Oh, I don't want to look like a failure here, so I'm going to give up. Okay? They don't believe that effort is rewarding. They don't like trying. Okay? They bank on their smarts a bit too much. Okay? And I speak from personal experience, okay? When I was younger, people told me I was smart. People told me I was really skilled at this and that and everything like that. And I believed I didn't have to work. Okay? And then when I got into grad school
and I finally was around people who were just as smart or smarter than I am, I failed. I didn't cut it because I didn't have the work ethic to do the graduate level work. It's I didn't know how to work at that level. I could, when I was in high school, I could not study at all and ace my chemistry exam easily, no problem at all. I could doodle in class all day long and then ace the test, sure, no problem. But when I got into university and like grad school, I couldn't cut it because I didn't have that work ethic. Okay, so that's a fixed mindset, right? So I've actually had experience with this myself, and you have to move over to growth mindset. Also in fixed mindset, you're hurt or offended by criticism. Somebody tells you did something wrong, you're like, oh, not me, I never do anything wrong, or my kid is never wrong. Who said that now, right? Okay, and then finally, you're threatened by the success of others. Okay, if somebody gets 100 on a test and you got a 98, that person's not your friend anymore, right? Okay, so จริงๆ fixed mindset เนี่ยมาจากการที่เราโฟกัสผลลัพธ์เป็นหลักแล้วก็ชมแต่ว่าเก่งมากดีมากแค่ตอนที่เขาเก่งมากดีมากแล้วมันจะทำให้เด็ก fix แค่ว่าฉันทำได้ประมาณเนี้ยแล้วเขาจะไม่อยากผิดพลาด think back to your own high school experience and your own middle school experience and how much does this sound familiar to you? Okay, Thai education promotes a fixed mindset. ซึ่งระบบการศึกษาเราจะโปรโมท fixed mindset เพราะว่าเราดูแต่คะแนนเราดูแต่ผล So this is one of the biggest problems with the Thai education system is that it promotes this mindset. Okay, and I bet if you went through each one of these points and you thought to your own education, you would oh yeah, that does sound familiar. Now, as opposed to a growth mindset, okay, that intelligence can be developed, okay, through effort. A lifelong love of learning will lead to a child who embraces challenges. Oh, that's difficult. Let's get to it. ใช่เห็นของยากปุ๊บลองเลยลองแล้วมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อยากลอง That's how you end up with a Bill Gates or Mark Zuckerberg or something like that because they're like, oh, this is super hard. Let's try ใช่ it. อันนี้ดูยากมากเลยลองดิ They persist when they get set back. Okay, they don't give up. They fail. They แล้ว try พอ again. เฟลก็ทำอีกสมมติว่าตักข้าวไม่เข้าปากก็ตักแล้วตักอีกจนกว่าจะได้อย่างนั้นนะคะ They know that effort equals mastery. So I'm not good at the piano now, but if I practice every day, I will master the piano. ใช่แล้วเขารู้ว่าถ้าเราพยายามเราจะสำเร็จ Okay, they're going to learn from criticism. Okay, when somebody comes along and says you didn't do that right, they're like, oh really? Tell me more. How can I do better next time? They're not offended by it. Okay, they're not hurt by it. And then they are inspired by the success of others. When they see somebody else doing really well, they're like, oh, good job, man. Wow, that's great. And, hey, can you teach me how you did that too? They're not offended by it at all or scared of it. Okay? If somebody else succeeds, they're happy for them. Okay? Because they know that success was a result of effort. ใช่เพราะว่าเขารู้ว่าเขาก็สามารถไปจุดนั้นได้เขาเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเขาจะต้องเป็นคู่แข่งใครหรืออะไรยังไงเขารู้ว่าเขาก็ไปถึงได้นะถ้าเขาพยายาม Okay, so now we get to the fun part. Okay, how do we fix it? อันนี้คือช่วงที่ผู้ปกครองOkay, ข้ามมาดูวันนี้เลยก็ได้นะคะ Okay, so I know I've been ranting a lot, and I understand it. Maybe some of you are thinking like, oh, geez, what can we do? There's nothing I can do. And yeah, for some things, there's nothing you can do. Okay, you can't change the world in a day. Okay, but one of the most important things you can do is right down here at the bottom, actually, commit to change. ใช่เราต้องเปลี่ยน Okay, so you have to look at say, you know what, this system is broken. I can't fix all of it, but I can fix my part of it. ใช่เราต้องรู้ว่าไอแบบเนี้ยมันไม่เวิร์กเราอาจจะแก้ไม่ได้ทั้งระบบแต่เราแก้ส่วนที่เป็นตัวเราแก้เองได้ I'm not going to schedule a million things for my kid to do on the weekend. I'm going to give him time off. Okay, and you're going to get criticism from grandmas and grandpas and your neighbors and stuff like that. Like, how can you let your kid just run around and not do anything? How come they aren't doing this? Your kid's not going to get into this super exclusive school. Blah blah blah. You're going to hear that from people, but you're going to know. You're going to commit to it, and you're going to say, I'm going to see this through because I know my kid needs that downtime for their own sanity and also so that they can process what they've learned. All the time I see kids they'll learn something in class and then when they're in their free time and playing, they act it out, they play it out. It's that's them processing it through play. So you got to give them that chance to do that. So then they retain it. Okay. So the kids who play retain. Okay.
you got to give your child experiences. Okay, it's not just about a textbook. Whenever one of my students comes in and asks them, "What's your favorite book?" and they're like, "Well, I don't really read." I'm like, "Well, what do you read at home?" I'm like, "Maybe my math textbook." Makes me want to cry. Okay, really, it makes me want to cry. All right. เราต้องให้ประสบการณ์เด็กด้วย Okay, you got to give your child experiences. Take them out for a bike ride. Watch a movie together. Go take them to ride a horse or something like that, or farm คือ a ทำอย่าง garden. อื่นนอกจากแบบอ่านหนังสือใน textbooks And it doesn't have to be these big, huge things either. It could just be, hey, why don't you come help me sort laundry? And I'm just going to talk to you, and I'm going to tell you a story about my childhood. Oh, I remember doing this with my grandma and everything, and just sharing your life, your experiences with your child. That's experience. ใช่ It doesn't have to be anything grand. Okay? อย่างแพทเนี่ยแบบเดินไปทำงานอะระหว่างทางแพทรู้สึกว่าได้สอนเลยลูกเยอะมากจากสิ่งที่เราหยุดแล้วเราดูเราสังเกตเราคุยกันแค่นี้ค่ะก็แบบรู้สึกว่าสอนได้มากกว่าลูกได้ไปโรงเรียนทั้งวันอีกนะกับไอ้แค่บทสนทนาประมาณ10 นาทีระหว่างเดินไป Yeah, so if you're signing your kid up for another course on the weekend or something like that, you're kind of missing the point. Like, oh, I want my kid to do robotics, or I want my kid to do ice skating or something like that for the experience. Well, you're just missing the point. Just go ice skating for fun. Whatever. And it's like maybe I'm hurting my own business here because I'm saying don't sign up for stuff. Yes, sign up for me. Okay, but what I'm trying. มันก็ได้แต่แบบไม่ใช่เยอะเกินอะไรอย่างนั้น Just give them some free time. Don't overdo it. Okay. อย่าเยอะ I got a perfect example actually from my childhood. Okay, one time my mom and I were driving back from another town. We were driving, and there was a paper mill. Okay, and I was a curious kid, and I said, "What's that?" And my mom said, "Oh, it's a paper mill. That's where they make the paper." And I said, "Oh, I'd love to see that." My mom turned into the driveway of the paper mill, went in there, talked to the plant manager, and I got a tour of the paper mill. I got to see how they made paper. They put the pulp in there and everything like that. It's really fascinating. Okay, that didn't cost any money. It was just okay. We got some time. Let's go do this. If you're driving past something and your kid expresses curiosity about it, and you got time, go do it. And that's once you release yourself from this endless schedule of okay, we got to do this, we got to do this, we got to do this, and you give yourself some free time. Then you can be like just we're hanging out and we're like, hey, let's go over to the butterfly place and hang out there today, or let's do something else. Or you're just walking past some shop and you say, oh, that looks interesting. Let's go in there. They got a lot of antique stuff. Let's go walk around in there and see what we can find. There's more opportunity actually for learning and for experiences, and then your child will internalize that and they'll remember that, and then they'll use that later on when they're in a conversation or when they're writing a story or something like that. They can use those experiences to draw from. Can Stephen King write a good story if he didn't live in Maine? All of the places in a Stephen King novel are places around Maine where he's been to and visited. He wouldn't be able to write those novels if he didn't live that life. Okay? So praise effort, not results. ชมความพยายาม It's a big one. We keep talking about it every time. It's a big one. ให้ชมเหมือนบางทีไม่สำเร็จก็ชมที่เขาพยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay. Talk about safety. And again, what I mean by safety in this context, what I mean here is it's okay to fail. ใช่เซฟตี้ในที่นี้ก็คือให้เขารู้สึกปลอดภัยที่เขาจะผิดพลาดคือผิดพลาดแล้วมันไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องร้ายแรงแบบสอบเข้าโรงเรียนนี้ไม่ได้หรือสอบตกแล้วมันเป็นเรื่องร้ายแรงมากหรืออะไรอย่างนั้นมันจะทำให้เด็กไม่กล้าพลาด Okay, be careful how we say this. Okay, I'm not saying that you don't let you let your child fail as much as possible. You don't direct or guide them. I'm not saying that. แต่ Okay, ไม่ได้หมายความ we all ว่าปล่อย understand ให้ that, มันไม่ right? ทำอะไรเลยเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะแล้วก็ปล่อยให้สอบตกไปตลอด Within อะไรอย่าง reason. เงี้ยไม่ได้ Okay. นะ What I'm saying though is that don't punish failure. Punish a lack of effort. If a lack of effort led to failure, then yes, there can be consequences ถ้ามัน for เกิด that. จากไม่พยายามไม่ตั้งใจไม่ขยันอย่างเงี้ยโอเคเราทำโทษเกี่ยวกับสิ่งนั้นได้แต่ไม่ใช่เพราะว่าเขาทำแล้วพยายามแล้วแต่มันยังไม่ดีพอ Okay. สำหรับเรา I'm not really big on punishment anyways, but I'm just saying if you do feel like you need to have some sort of consequence for it, then you punish the lack of effort. You don't punish the failure itself. Okay, so that's a big one. Just make sure that it's okay. Your child feels like it's okay to fail, and they don't hide it from you.
and they don't try and like say, oh, it wasn't my fault, or make excuses or something like that. No, just they own their failures. Yeah, I messed up. I messed up. I didn't study for that test, and I messed up. Sorry. Okay. That's what you want. Okay. Books. อ่านหนังสือให้เยอะๆเลยค่ะนิทานเนี่ยเพื่อความบันเทิง These are all things that you can do to อัน fix นี้คือ this สิ่ง problem. ที่ผู้ปกครองทำได้ เวลามีลูกค้ามาถามแพทย์ว่าจะช่วยแบบจะสอนจะแบบทำอะไรกับที่บ้านมีการบ้านให้กลับไปทำไหมมีอะไรให้กลับไปทำเพิ่มไหมจะอยากจะแบบให้ลูกเรียนได้เร็วๆนะคะแพทย์จะถามเลยว่าทุกวันนี้ได้อ่านนิทานภาษาอังกฤษก่อนนอนบ้างหรือยังคะถ้าเขาบอกว่าไม่อ่ะแพทย์จะบอกว่างั้นเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยค่ะไปอ่านนิทานก่อนเลยวันละสัก 3-4 เล่มอ่านทุกวันเลยนะคะอ่านแค่นั้นเอง Now, so you fill your house with books. Just fill your house with books. Now, I read somewhere that the average Thai person, reads about a paragraph a year. A year. Okay? And so reading level in Thailand is extremely low. Okay? And that's why we have such low scores and stuff like that, because people don't read. And if your kids don't see you read, they won't read. ใช่แล้วเราก็ต้องอ่านให้เห็นด้วยถ้าเขาเห็นเราอ่านก็จะอยากอ่านนะคะ Now, nothing beats a paper book. Definitely get as many paper books as you can. Your kids need to feel the book. They need to turn the pages. They need to experience the book. Pour over the pages. But if you don't have room for that, or you can't afford that, there's ebooks. There's YouTube videos where people just read books. But like Reading Rainbow is an excellent source of books. There's tons and tons of books on there. And it's there's lots of resources out there. So please, make books part of your life. Okay? เอาให้หนังสือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลย เพราะความอยากอ่านออกอยากเขียนได้เนี่ยมาจากอ่านหนังสือล้วนๆเลยนะคะมาจากอ่านนิทานมันสนุกอ่ะมันก็เลยอยากอ่านออกเองอะไรเงี้ย They've done research where they've studied for income, for parenting, the stability of the family, like the quality of the school, everything. They've done all those different factors, right? And they said which one leads to success. The number one, the single most important factor in your child's success is reading. ใช่อ่าน By a mile. การอ่านเนี่ยเปลี่ยนอนาคตได้ทุกอย่างดีกว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ Kids who read are smart. ใช่เด็กที่รักการอ่านจะฉลาดเพราะว่าเขาสามารถที่จะเรียนรู้เมื่อไหร่ก็ได้เขาไม่ต้องรอเราไงเขาอยากรู้อะไรเขาไปอ่านเลยอย่างเงี้ย Okay. So if you see our daughter, sometimes you see her do some amazing cool things and everything like that, and she looks at, how do they get their kid to be so smart and everything like that. She reads like 3-4 books a day minimum. She's reading อย่าง all ที่ the สาวอ่าน time. เยอะมาก Okay. อ่านตลอด And that it shows. It really does. It comes back around. She talks about stuff. She's learned things from books that she didn't learn from us. เขาไปรู้อะไรมาจากหนังสือเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมาเล่าให้เราฟัง Okay. Give your kid freedom. และสุดท้ายก็คือให้อิสระเขา Now นะ again, I think we talked before about there's different kinds of parents. There's the jellyfish, and then there's the shark or whatever, and then there's the dolphin, right? You're supposed to be the dolphin parent. You're not supposed to be too harsh. You're not supposed to be too loose. Okay, so we're talking about being in the middle. When I say give your kid freedom, I don't mean ไม่ใช่ทุกฟรีดอมนะคุณก็ต้องดูด้วยว่าลูกเราอายุ here's เท่า the ไหร่ keys to my car, and here's 10,000 baht. I'll see you tomorrow. No, ไม่ใช่ฟรีดอมแบบนั้น we're not talking that much freedom. Okay, so what we're talking about here is you've got to give them some choices. Okay, now you can manage those choices. You can say you can choose between this or this. Okay, so do you want to study the piano or study the violin? Okay, or is there some other thing you'd like to study? But I've got an hour here where you're going to study something you pick. Okay, so you can do that. But again, it goes back to ownership. You got to allow them to make some choices and have some freedom in that choice. You also just need to give them free time. Okay, so like give them time off. They need a break. Okay, don't study with them for 10 hours a day, 7 days a week. It doesn't work. The numbers are in. It's irrefutable. It doesn't work. Okay, so just stop. Give your kids time off. Okay, and I know that again that's my business. People come in and they put their kids in there. So again, I'm probably really doing the wrong thing here. But I mean, for the benefit of your kids, it matters more to me
that your kids are healthy and happy ใช่เหมือนบางที mentally stable and not เด็กเรียน stressed out ที่โรงเรียน that ตั้ matters งแต่ more 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มแล้วอ่ะจันทร์ถึงศุกร์6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มแล้ววันเสาร์ยังมาหาเราอีกอย่างเงี้ยอันนี้เราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นช้อยที่ดีสำหรับเด็กอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยถ้า5 วันมันหนักแล้วอ่ะอีกวันหนึ่งมันก็ควรจะพักแล้วอะไรเงี้ย Okay. You want to answer the question? Okay. What do you think with the opinion that by like making kids read or write before 7 years old is is too soon? And some people say you just wait until they're 7 years old, and when they're ready, they can catch up. Yeah, they can. I mean, I've read a bunch of research on this. There's some research out there. Better late than early. It's better to wait until they're emotionally charged and ready for it. They're stable. But I feel like just like doing nothing at all, not gonna get them ready. No. Yeah. So you cannot take it mistake. No, you can't. Yeah. No. I've had some parents in the past who've homeschooled their kids, and they basically let the kid just hang out. And yeah, that doesn't work. Trust me, that does not work. คือถ้าเราอยากให้เขาพร้อม7 ขวบเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่สอนอะไรเลยอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าไม่เตรียมอะไรเลยอะไรเงี้ยนะคะ If you're going to commit to that, then you got to commit to making sure that your kid has a rich day, a day full of experience. Now that may be free time, and they may be building castles out of cardboard boxes and having a good old time on their own. But you don't just plop them down in front of a screen and expect them to wake up in 12 years being able to read and ในความ write. เห็นแพทนะเราไม่จำเป็นต้องเร่งแต่เราต้องคอยดูด้วยว่าวัยนี้เขาควรจะได้ทำอะไรเล่นอะไรบ้างเพโดว่าลองมาเล่นดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะเสนอกิจกรรมตามวัยให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ maybe Yeah, you don't have to be their entertainment director. Like I said, you can just leave stuff out and then they can do with it what they want. All right, so you don't have to direct them. Okay, I want you to make a bear and a snowman out of Play-Doh today. That's not freedom. Okay, there's some Play-Doh in the corner and there's some paints over there and there's some blocks over here. Have a good day. I'll see you in an hour, or whatever, a couple hours. Have fun. Bye. And you go off and do your thing, and your kids in their room just playing. Okay, that's freedom. You've given them opportunities to do things. You haven't plopped them down in front of the screen. You've given them things to do. So they got to have a rich day of play, a lot of things to do, lots of books to read. ใช่ต้องอ่านหนังสือมีแม่ต้องเล่านิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับแบบว่าเหมือนกับแพทคิดว่าถ้าเด็กไม่พร้อมก็ไม่ควรเร่งแต่การที่เด็กจะพร้อมและอยากอะไรมันก็ต้องมาอย่างเงี้ยอย่างวินัยระเบียบวินัยช่วยเหลือตัวเองก็ต้องมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะถึงเด็กจะมีอารมณ์พร้อมที่อยากจะเป็นนักเรียนขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบว่าอยู่เฉยๆเป่าๆปี้แม่ป้อนข้าวนอนอยู่บ้านดูทีวีอย่างเงี้ยแพทว่า7 ขวบมันก็ไม่พร้อมมันไม่มีทางพร้อมอะไรเงี้ยHere, okay. และเอาอย่างนี้ด้วย and in Thai education if you're 7 years old and you still gonna send your kid into the Thai school system, they cannot wait for you. So you have to like plan where you're gonna go. Like if you don't do anything at all, let your kid just doing nothing all day, and then 7 years old you expect them to be ready to be in the classroom right away, and the Thai system cannot wait for that. Then your kid gonna be like really stressed. Yeah, you have to, if you're going to homeschool your kid or whatever, you have to be aware of the things, the requirements from the government, and also just what your kid's going to need socially to be ready for school. And you have to prepare them for that. That's on you. That's your responsibility as a parent. You can't say like suddenly my kid is magically going to be ready when they're 8 or 9 to enter school. นะคะคือถ้าสมมติว่าเราคิดว่าสมมติว่าเราคิดว่าเรามีเวลาเราสามารถเตรียมลูกรอให้ลูกพร้อมได้เนี่ยเท่าไหร่ก็ได้โอเคเพราะว่าเราทำไปแบบไม่เร่งไม่รีบอะไรได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากก็ยังได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าอยากให้ลูกเล่นอนุบาลแล้วอยู่ดีๆป .1 เราเอาเขาไปเข้าโรงเรียนที่มันวิชาการแล้วโรงเรียนรอไม่ได้ขึ้นมาอันเนี้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่แฟร์กับลูกเลยเพราะรู้สึกว่าเราไม่ได้เตรียมตัวเขามาเพื่อเป็นแบบนี้เลยแล้วอยู่ดีๆทำไมเราถึงเอาเขามาไว้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแพทคิดว่าเราควรจะมองให้มันดูโกระยะยาวเราว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยและโดยส่วนตัวนะคะคิดว่า
ถ้าเราทำอะไรกับลูกทุกวันเล่นกับเขาทุกวันอะไรเงี้ยดูว่าเขาควรจะเล่นอะไรลองเสนอเขาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแพทคิดว่าจากแค่เล่นน่ะยังไงมันก็ทันนะแต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยแบบไม่ได้ดูเลยว่าตอนนี้มือเขาเป็นยังไงบ้างเราไม่ได้ดูพัฒนาการโดยรวมมันก็อาจจะแบบไม่ทันแต่การที่ไม่ทันก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเราไม่เอาเขาไปไว้ในโรงเรียนที่มันรอเขาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าโอเคตอนนี้จุดยืนเราอยู่ตรงไหนเรารอได้แค่ไหนถ้าสมมติ7 ขวบเขาไม่พร้อมเรายังสอนเขาต่อไปได้ไหมรอให้เขาพร้อมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเดี๋ยวจะดูคำถามอื่นๆนะคะ One second. I'm gonna look at other question. Yeah, keep asking any questions. We're looking for something. Okay, I'll be right there. Take me 2 seconds. โอเค มีคนบอกว่า ใช่ถ้าพ่อแม่พูดยังไงนะคะ ลูกจะเป็นไปตามปากเลย ถ้าเราบอกว่าทำไม่เป็นทำไม่ได้หรอกอย่างนั้นอย่างเงี้ยเหมือนบางคนจะชอบพูดประชดสิ่งที่ตรงข้ามเพื่อที่คิดว่ามันจะช่วยกระตุ้นให้ลูกทำนะคะแต่จริงๆสำหรับเด็กพอเราพูดอะไรลบๆใส่เขาแล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคำพูดเราจะศักดิ์สิทธิ์มากเลยเหมือนเขาเชื่อเราทุกอย่างถ้าเราบอกว่าไม่ได้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดว่าคงไม่ได้เรื่องจริงๆแหละเพราะว่าแม่เรายังบอกว่าไม่ได้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคำพูดลบๆเนี่ยเราจะไม่พูดต่อหน้าเด็กเลยปกติถ้าครูจะบอกว่าตอนนี้น้องยังทำนู่นนี่นั่นไม่ได้เนี่ยครูก็มักจะให้เด็กไปอยู่ข้างนอกนะคะแล้วก็คุยแค่กับพ่อแม่จะคุยกันเองก็ได้มันไม่ผิดที่ลูกเรายังทำบางสิ่งบางอย่างหรือว่าอ่อนเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่าเราไม่ควรจะพูดให้ลูกได้ยินเท่านั้นเองมีใครอยากถามอะไรอีกไหมคะเดี๋ยวเหมือนมีแบบคุณแม่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมาอยู่อันหนึ่งHow do you implement instinctive motivation to learn at an early age Hang on 1 second. Almost there. สามีดิฉันไปขุดอะไรอยู่ในห้องไม่ทราบนะคะเดี๋ยวรอกันสักครู่นี่เราก็ผ่านมาเป็นชั่วโมงโวยSorry. Okay, sorry about that. 3 หาวแล้วใช่ไหมง่วงเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเมื่อเช้านี้ตื่นตั้งตี 4:30 Okay, just keep talking for a second. แม่ก็หาวหลายหาวแล้วค่ะจะไปนอนแต่เชื่อไหมว่าเดี๋ยวไปนอนก็นอนไม่หลับก็อยากจะลูดมือถือดูนั่นดูนี่อยู่นั่นแหละถามอะไรอีกไหมล่ะถามมาสิเดี๋ยวแม่ตอบให้นะคะ Okay. One of the things I wanted to just kind of finish on here. Okay. I wanted to. Okay. Here's how I like. I don't know how to say this. All right. You know, when that person asked me about how can I get my kid to learn grammar and vocabulary more, and you're talking about like how do you get them to do more. How do you get your kid to do more? Get them, motivate them to do more homework and everything like that. I it's wrong. Okay, it's wrong, and people miss the point of writing. Okay, writing is art. Okay, it's an expression of your inner being, your inner heart, your most private thoughts, sharing them with the world. You're taking the ultimate risk of taking something that's inside of you and sharing it with the world, and that can be a scary thing because people can laugh at you. Who hasn't written a poem when they were 13 and you'd never want anyone else to read it ever again because it's really, really, really cringy, right? Okay, but that's you take those risks. Okay, if you don't do that, if you don't take that leap and share that part of you, then you're not contributing to the world. And why are you here? Okay, so you're talking about like, okay, you've got your young kids, your kindergartners, and your first grade. I'm going to read you two poems. Okay, all right. This one's called "A Time Alone." Okay, a time alone I really love. I'm built of lonely bone. I'm like a perching dove. Hide in a tree, in a jungle, where I'd like to be. Without a rumble, in the fort I supply, in the big, big woods,
beneath blue-gray sky. I think it would be fun if I could. I wrote that poem in first grade. Okay? So this poem is about me being lonely. Okay? I'm expressing something. You know, I was a weird kid. I didn't have a lot of friends at that time. And so I was expressing something about, you know, I'd like to just sit in a fort in the woods and be in a tree all by myself and, you know, I'm a lonely person. Okay? So that's a first grader writing about something emotional inside of them. Now, that is writing. Okay? Doing like, polar bears live in the snow. Polar bears are white. Polar bears eat fish. Polar bears are big. Polar bears are scary. That's not writing. That's not writing. Okay? That is not writing. Okay? So if you get that from your kid and everything like that, and they fill in the blank or something like that on their worksheets and they get 100% on their worksheet, that's not writing. Okay? And then, you know, because then when they get into university and they're asked to do an essay, they don't know how. Because nobody's ever told them how to do an outline. Nobody's ever told them how to organize their research. Nobody's ever told them how to do a first, second, and third rough draft, and you know, then to revise and produce a final draft. Nobody's ever told them. Nobody's ever told them how to create art with words, right? So, yeah, this one, my mom actually copied this one down because this was on another piece of paper. This is H6. Now here's another poem, okay? So, Dear Grandpa, you haven't been bringing donuts on Sunday anymore. You used to bring donuts on Sunday, along with the big Sunday newspaper colored with comics. The donuts covered in sugar, like a snowy field in December, or brown like the tangy earth of a new plowed field. I miss the flavor your cigars left hanging in the air after you had gone. Why did you go? Now, I wrote this one in 8th grade after my grandpa died. Okay? So, again, you know, processing feelings that are inside me, you know, and I'm putting them down on paper. Okay, and I'm sharing them with you now. Okay, so please don't laugh. But you know, that's writing. Okay, taking something in here in your heart and ใช่ sharing แต่ it เรา with ต้อง you. มองว่าการพูดการเขียนอะไรพวกนี้มันคือการสื่อสารสิ่งที่เราคิดสิ่งที่อยู่ในใจเราออกไปข้างนอกไม่ใช่แค่แบบว่าไม่ใช่มันคือการเขียนเหมือนแบบเราไม่ได้แยกสิ่งพวกนี้ไอ้พวกวิชาการพวกนี้ออกมาแบบเป็นวิชาอะไรเงี้ยเวลาที่เราสอนลูกอย่างเงี้ยเราก็มักจะนำด้วยว่าทำไมเราทำไปก่อนอะไรเงี้ยอย่างถ้าสมมติว่าจะถามว่าจะทำยังไงให้ลูกแบบว่าอยากเรียนรู้อะไรเงี้ยแพทย์คิดว่าพ่อกับแม่ก็ต้องแสดงความอยากเรียนรู้ก่อนอะไรเงี้ยแพทย์จำได้ว่าตอนที่ลูกเล็กๆเนี่ยเวลาเราเดินผ่านแบบระยะทางอะไรเงี้ยเราจะแบบทำเป็นสงสัยตลอดอุ๊ยอันนั้นอะไรอ่ะอุ๊ยทำไมเขาไม่อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือเหมือนเราโชว์พฤติกรรมที่แบบอยากรู้อยากเห็นหยุดแล้วก็ดูจับเก็บอะไรเงี้ยทุกวันนี้นี่คุณแม่ก็เก็บแต่ซากสัตว์ซากอะไรมาส่องดูทุกวันเลยนะเพราะว่าเราอยากให้ลูกรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบอะไรที่น่าขยะแขยงหยิบแบบเก็บกิ้งกือไส้เดือนอะไรเงี้ยมาส่องดูอะไรเงี้ยเพราะเราอยากรู้อยากสำรวจนั่นก็คือแบบส่วนเป็นวิธีหลักๆเลยนะคะที่แพทกับจอร์จใช้ในการแบบโชว์ให้ลูกดูเวลาที่เขาอยากทำอะไรอยากให้เขามีพฤติกรรมแบบนั้น Yeah, so you know, like grammar and all that, we don't actually learn that in America till about 8th grade. It's a separate subject that's handled differently from English. When we do English class, it's about, you know, dramatic writing, creative writing. It's about reading good like English literature, you know, learning from the best, you know, by their example, doing poetry. That's English class. You know, English class is like an art class, and then you have your extra grammar and spelling class separately from that. But you know, it's you know, English is treated as a form of expression. You know, like it's the writing class, and you have a creative writing class. You have a dramatic speaking class, and everything like that. Those are, you know, like those are different things. They require different skills that grammar and vocabulary just don't do. So. The good news is, okay, I'm looking at this question here, how do you implement intrinsic motivation at an early age? The good news is that you don't have to. Okay, it's there already. Okay, your kids already have that desire to learn. Every kid has that. There isn't a kid out there who doesn't want to learn. จริงๆไอ้ความอยากรู้อยากเห็นอยากทำอะไรอะค่ะมันมีมาตั้งแต่เกิดเลยนะ ไม่งั้นเด็กมันจะไอ้นี่ได้ไงไม่งั้นเด็กมันจะแบบว่าพยายามยืนพยายามเดินได้ยังไงจริงๆสิ่งพวกนี้มันอยู่มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วแต่
แต่เราอะไปทำให้มันหายไปเองมากกว่าลองไปนึกดูแล้วกันว่าแบบเราทำอะไรไปบ้างให้สิ่งเหล่านี้มันหายไปมันมีไหมจังหวะที่แบบลูกอยากจะลองทำอันนี้แล้วเราอุ้ยไม่เอามันนี่ไม่ทำอย่างเงี้ย Motivation to learn is not something that you put into your kid. Okay, you can snuff it out. That is possible. So be careful that you don't snuff it out. You want to stoke that fire. แต่จริงๆมันมาด้วยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะเก็บความอยากรู้อยากเห็นพวกนั้นไว้ได้มากแค่ไหนล่ะ That isn't something you give your kid. That's something they already have. And what happens over time is they lose that fire because the system that we are in beats it out of them. ใช่คือมันมาแต่แรกแต่ว่าระหว่างทางมันหายไปมากกว่าอย่างเงี้ย Okay, so if you've got a kindergartner who's having a nervous breakdown because they've got 7 exams to study for and it's a high stakes pressure exam that they don't get into it, they're not going to get into that special school with the big name, and the whole family from grandma all the way down to the cousins is going to be disappointed in that kindergartner for not getting into that school. Come on, that's a 6-year-old kid you're putting that kind of pressure on. Just they should be out playing, and they should be like drawing in the dirt with a stick. They shouldn't be like taking high pressure exams and 7 or 8 of them, and doing high pressure interviews with some strange man. That's just, come on. They should be like out like, collecting flowers and making a little bouquet for mom. ใช่อย่างที่อเมริกาเขาก็จะไม่มี high stake take อย่างนี้นะคะก็คือ America has moved in that direction now, and it's been a disaster. They passed a No Child Behind law back in the Bush administration, and it's destroyed American education. America actually moved more towards the direction that Thailand is. Everybody want to do standardized testing. They call it teach to the test, and it has ruined American education. And so yeah, it's just don't. And what Thailand practices right now is a lot of rote memorization, where you memorize something, and we call it it's like catch and kill. You just learn it long enough to spit it out onto a test, and then it's gone. You've forgotten it because you've never used it. Now, so compare that to like a first grader who's got the capacity to write a poem. Now, I'm not anything special. All the kids in my class are writing poetry, So that's what my teacher did. That's how she taught English in first grade. That's what I learned when I was in first grade. Now, she still taught me how to, have really good handwriting, and she's, taught me the basics of grammar and vocabulary and all that. But that should be about 20 or 30% of what you learn. There's so much more that Thai education just doesn't get to because people are so overwhelmingly obsessed with grammar and vocabulary that they forget everything else that's involved. ใช่คือพวกแกรมมาหรือพวกนี้มันก็เรียนได้แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างนะคะแต่เหมือนตอนนี้เราเรียนอันนี้แล้วมันก็คือทุกอย่างแล้วก็คือแค่แกรมมาเท่านั้นแล้วนี่คือทุกอย่างซึ่งจริงๆแล้วมันเรียนแบบนั้นไม่ได้เท่านั้นเอง It's like learning color theory but never ever painting. It just doesn't make sense. You're learning a skill that you're never going to use, and you're learning to like you're learning to forget. เราเรียนเพื่อที่จะสอบแล้วเราก็ลืมอย่างเงี้ยอันนั้นมันเหมือนไม่เป็น You're learning that your education is pointless because you never use it. You learn all this English. Everybody makes you do it. You got to pass these tests, and then you never talk to anybody. You never write anything down. You never produce any English. So it's pointless. And think of the effect that it has over 12 years or so of that. You get kids who come out of school and they're just like, none of this matters. It's all just nonsense because I'm never ever going to use this stuff, and they're demotivated. And that you see that all the time. I mean, I see a lot with my older students, the kids who come in, and the parents are like desperate to get them to pass some exam to get into college or something like that, and the kids have just no motivation left in them. They're done. They're burnt out. ใช่ So I see in my center, I see both the beginnings and the end. I see the kids when they're 2 and 3, and I see them when they're 16 and 17. I see the end result of what happens. ใช่เหมือนบางทีเราเห็นเด็กแบบที่โตแล้วอย่างเงี้ยแล้วเรามองไม่ออกแล้วว่าเราจะแก้ได้จากตรงไหนอ่ะแต่บางทีเราก็เห็นเด็กเล็กๆที่เราเห็นเลยว่าหนทางเขาอ่ะมันจะไปถึงจุดนั้นอ่ะไอเด็กที่แบบโตแล้วอ่ะที่เรารู้ว่ามันแก้อะไรไม่ได้แล้วอ่ะมันเหมือนเริ่มตั้งแต่แรกเลยอ่ะ Yeah, so as you can tell, I'm very passionate about this topic. We went really long today. I could let you guys go to bed now, but
you know, that's why I say, like, I see the beginning and the end. And so I know, you know, I can look at the data. I can look at, like I said, I can look at this and say, like, we're spending way too much money and not getting anywhere near the results we should be getting. We're wasting our money on education right now, and we're not getting a good result. We need to change. We need to commit to that change. You can do that in your personal life by going through some of the things that I've recommended here. But, you know, I'm passionate about it because I see that beginning and I see that end, and I see people taking their kids down that path, and I'm like, no, please don't. Please don't. You know, transfer your kid to a school that's closer to home and spend more time with them. You know, don't sign up for 15 different classes on the weekend. You know, sign up for 7 and have a day or two free and just, you know, chill. I mean, some of my best memories from a child was just sitting around watching TV on Sundays and listening to jazz with my dad. You know, he'd put on a couple of jazz albums and we'd just sit there and listen and everything like that. And it was just a chill day, you know. And then we'd go out, you know, and, you know, my brother would beat me up and, you know, we'd run around and stuff like that because we're boys and, you know, we got to have our thing. We'd run around and, like, we lived near the woods and we'd just run up in the woods and we'd be gone all day, you know. And then my mom would be like, come back for dinner. And we'd come and we'd just be gone, you know, like. And, like, that was total freedom. Just do whatever you want. Now, I understand it's a city. Can't do the same thing. But try to find a way for your child to have that experience. Now, with Nissa, what we do is we take her to the play area. We just say, all right, see ya, bye. You know, and then we go, like, Molly Fantasy and Ekamai, or we go over here to the mall. And we just, you know, all right, go make a friend. Have some fun. See you later. And, you know, I don't talk to her for 3-4 hours, and she's off running around having a good time. And we just give her that freedom to be a kid, you know, and there's no pressure, there's no quizzing, there's none of that. And, you know, she's turned out pretty well, I think. So yeah. I would highly recommend that you guys do this with your kids. And again, commit to that change, okay? Because the system isn't going to change until we all decide that it's going to change. We're part of it. So we have to make personal changes in our own lives. And yeah, you're going to take some heat. There's going to be some peer pressure, family pressure. You're going to have to deal with that. But commit to it. And be like, no, I know this is what's best for my kid. Okay? That's the end of the rant. Okay? I think I behaved myself pretty well. จบแล้วอ่ะเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะจะมีคนดูไหม โอเคค่ะไปแล้วนะ Yeah, we're all done. We went a bit long tonight, but you all have a good night. And if you have more questions, feel free to ask them in the chat and we will answer them. But I think it's bedtime. So. Okay, good night. See you later. Good night. Bye-bye. How do you say it?